Ko Wiriwiri rāua ko Kina. Nā Ruth Lemon māua ko Hēmi Dale. Ko te hiahia o tōku whanaunga a Kina kia noho tahi māua ki te kura Pākehā. Ka nui te reka o te kai, me haere tāua Wiriwiri. Ka kai parāoa Pākehā tāua, me te ako ki te pānui me te tuhi. He aha te pānui me te tuhi? Ka whakaatu mai ia i te tuhi. Kātahi ka hanga māua i ētahi tohu ki te oneone. Kia horo e Kina, taku karanga, i oma hohoro atu māua ki te kura. Tokomaha tonu ngā tāngata i reira. He rangatira ētahi, he hāwini ētahi. I noho māua ko Kina ki muri. I kī mai tētahi tangata Pākehā, Ko te Kēnara ahau. Ka whakatata mai ia, ka homai i tētahi mea parauri ki a māua ko Kina. He pukapuka tēnei, ko tāna. Whī! Nā te kaha tini o ngā tohu i runga i te pukapuka kāhore i taea te tatau i ēnei. I tohu atu te kaiako ki tētahi whārangi, ka kī mai, Ngā reta nohinohi. Ka whakahua mātou i tāna i kī ai, Ngā reta nohinohi. I tuhi ia i runga i tētahi tereti. A, E, R, T, Ng. Kātahi ka tārua mātou i tāna. Nā tētahi kapekape māro, i rakurakuhia he reta i runga i te tereti. Hurei! Nā te kaha paki o te rā, ka oma māua ko Kina ki waho. Hoki mai, hoki mai ki te ako, te karanga a te Kēnara. Kāo, te Kēnara, ko te wā mahana te wā pai ki te tākaro. Ka puapua ana, ka hoki māua ki te ako. Kātahi māua ka oma atu ki tātahi. I te tākaro mātou i tātahi. I te kanikani ahau. I te rakuraku a Kina i te onepū. I te waiata mātou katoa, ngā tamariki. I noho a Te Kēnara ki te taha o Kina, kia kitea ai, mena rā e tuhi ana ia i āna reta. Ka kanikani atu au ki a Te Kēnara, ka nanao atu i tōna pōtae. I tākarohia e māua ko Kina tētahi kemu ki tōna pōtae. I katakata a Te Kēnara. I kī atu a Te Kēnara ki a Kina, Tuhia ētahi reta. E tuhia e Kina he ā ki te onepū ki tāna rākau. Ka pai tēnā, te kī a Te Kēnara. Wiriwiri, ka taea hoki e koe he ā te tuhi? I nanaiore ahau ki te tuhi i tētahi ā, engari i wareware au ki tōna āhua. Nā Kina tētahi atu tohu i tuhi ki te onepū. Titiro mai te kēnara, ka taea e au te tuhi i te p. Ka taea e koe tētahi kupu te tuhi ināianei, e Kina? Honoa ngā reta e rua, ka mahia he kupu. I tuhia e Kina he p me te a. Ka pai, te kī a te Kēnara. Kua tuhia e koe te kupu pā. Tino pai o mahi tuhituhi. He rawe tā kōrua mahi. Mea nei. Kātahi ka homai e te Kēnara he matau ki tēnā, ki tēnā o māua. Woohoo! I karakia mātou. Kātahi mātou ka kai parāoa Pākehā. Hahā marika ana te parāoa nei. He rawe te kura ki ahau. Horekau he parāoa i te kura i te rā nei hei kai mā mātou. Nō reira, i haere mātou ngā tamariki ki te kohikohi kaimoana. Ka kohia he pipi, he tuangi hoki hei tunu, hei kai hoki mā mātou. I aru a Te Kēnara i a mātou. I noho ia i tātahi. I whakamātau ia ki te whakaako i a mātou i reira. E kai ngākau ana ia ki a mātou, ki a mātou mahi whakangahau. I te kura, i whakaohongia mātou katoa e te karanga a tētahi. Kua tae mai tēnei i Rānana. I maranga au i tāku whāriki moe. Ka oma atu kia kitea ai te tuemi kātahi anō ka tae mai. He pouaka rākau tino nui, ko ngā kākahu, ngā kākahu kura. I harikoa ta mātou kanikani. Tino pai tēnei kura ki ahau. He maroke, he mahana hoki a konei. Noho tahi ai mātou ko āku hoa me tōku whānau, ao noa, pō noa hoki. Wātea ana au ki te hoki ki te kāinga ki te kite i ōku mātua ina hiahia. He pai ki a Te Kenara tana noho tahi ki a mātou. Ā, he pārekareka hoki te kura.